nginget-nginget uga kekelengenNdu nandangi kami. Enda me jadi palas kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. Seh makana i bas pengerana bage pe perbahanen kami, tama pujin ku bas gelar Tuhan saja. Pakeken kemahenNdu guna nehken kata enda, Tuhan. Erkuasa Kam nandangi ia, sebab iakukenna labo ia serta labo lit kengasupen i bas ia. Tapi i bas Kam, Tuhan, ngatanken kemahenNdu. Kuasai ia alu KesahNdu si Badia, seh makana kata-kata si ndarat arah babahna nari, enda me sura-suraNdu si atendu isehkenNdu man kami. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka ka pustakata, erpalasken Matius 27. Matius 27 ayat 45 seh ayat 56. Matius 27 ayat 45 seh ayat 56, iogeken kami jenda nari. Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe. Sinehen, ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras prajurit-prajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup bage pe ndehara Sebedeus. Seh jenda katana. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Adina mejuah-juah ningku kari, jawabenta, Yesus enggo mate, kita menang. Ka? Adina kataken kami mejuah-juah, jawabenta, Yesus enggo mate, kita menang. Sapa kami, kita kerina, mejuah-juah. Mejuah-juah Mamre. Mejuah-juah Moria. Mejuah-juah KKR Permata. Ih, makana lemas. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta e mekap Jesus serko jenari keri kesahna. Enda me wari si peduaken kita ikut ambil bagian i bas penderitaan si nialami Yesus. E me kap i bas wari si nderbih i bas Ia nehken salam perpisahan nandangi ajar-ajarNa. Seh makana i bas wari genduari me, mulai erpagi-pagi nari enggo iarak-arak Yesus. Enggo isaren-saren Yesus. Enggo ibereken sada salib si galang nandangi Ia guna banci Ia mengelilingi kota. Tandana kai? Tandana Ia ikataken kalak si ersalah. Padahal labo. Dikune e seh man banta. Si la lit e seh man banta, icikurakken kalak kita, isehkenna kai-kai tentang kita. Dikune e la silakoken, gua nge kira-kira kita? Uga? Siayak ka ku rumahna? Ih, nina Mamre, dikune e seh man kami, la lit bahan kami, tapi bage nina, ayak kami ku rumahna, nina. Enda manusiawi me bage. Itu adalah hal yang manusiawi. Tapi kai si nilakoken Yesus adalah bagi kai ninta nderbih. Uga nina, bage-bagem. Dia sangat menerima status dirinya, dia sangat menerima siapa dirinya, dia sangat menerima apa yang Allah inginkan terhadap dirinya. E makana dikune pe bage ibahan jelma si nterem, termasuk kerina serdadu-serdadu, jawapen Yesus tetap bage-bagem. Kekelengen ni Tuhan, adina sinen ndai i bas bahan ogenta, bahan ogen erpalasken Masmur 22, enda me sada biak manusiawi yang sangat sering terjadi nandangi kita. Adina sinen ndai i bas Masmur 22, makana pemasmur enda dem alu pergumulen, pemasmur enda dem alu erbage-bage perbeben, seh makana kekelengen ni Tuhan, sadar atau tidak dia, terkadang kemanusiaannya timbul. Terkadang kemanusiaannya timbul, e makana kai nina, "O Dibatangku, engkai maka tadingkenndu aku?" nina. Kita pe rusur bage me. Di dalam terkadang hidup kita penuh dengan hubungan pribadi ras Tuhan, yang mungkin setiap hari kita punya hubungan dengan Tuhan, yang mungkin dalam kiniteken ntah pe dalam persekutuan kita ras Dibata, kita termasuk orang-orang yang memang aku sangat mencintai Tuhan. Tapi sadar atau tidak kita, keduniawian kita terkadang muncul meronta-ronta i bas kita. Seh makana ketika iderpa sada perbeben, reh me sada kata man banta, "Tuhan, apalagi ini? Engkai makana bage kal pergumulenku enda? Tuhan, kurang apa lagi pelayanan yang harus kulakoken samandu? Tuhan, kurang tutus kai nari nge harus kubahan man bandu?" Seh makana lenga pe dung sada, tambah ka sada, lenga sai sada, tambah ka sada, apalagi? Lalah mading kutadingken saja dahinku enda. Lalah bage terkadang kita me bage. Kami pe terkadang keduniawian sekalak pandita pe terkadang muncul. Si erbahanca ate la pedah merawa, beru Ginting ndarat. Ate la ate nimbak, tapi erkiteken, "Ih, gua nge teman e bage, ya, aku pe banci nge la kudalanken." Keduniawian kita terkadang timbul. Dan itulah yang dirasakan oleh pemazmur. Tapi kekelengen Tuhan, apa yang ingin Tuhan sampaikan kepada kita i bas Jumat si mbelin enda? Walaupun keduniawian kita terkadang menghantui kita, tapi pemazmur ngatakenca, makana uga gia perbeben, uga gia permasalahen, terkadang aku memang marah kepada Tuhan, tapi aku selalu ingat, Tuhan itu ternyata sayang sama aku. Itu yang dikatakan pemazmur. Lang la tersilahi hati kita yang sangat luar biasa, hati kita yang sangat penuh dengan permasalahan, si erbahanca terkadang belanga si seharusna ku kompor inganna, piahna ku ja inganna, ku pintu. Si seharusna sendok ras garpu inganna emi, tapi ku ja inganna, ku meja tancapken. Itu kemanusiaan. Tapi yang ingin Tuhan katakan, jangan biarkan iblis merongrong kita dengan luar biasa. Yang ingin Tuhan katakan, ketika kemanusiaan kita merongrong, si harus silakoken kita adalah, "Ingat, Aku ada Tuhanndu, keleng kel ateKu kam," nina. E maka kai nina Daud, "Enggo ndeher kiniseran, ola min Kam tetap ndauh, Tuhan." Berarti dia sadar Tuhan itu ada. Dan mungkin pada saat itu dia merasa jauh kali Tuhan itu. Dia mungkin merasa Tuhan itu sangat jauh, yang aturnya dia bisa menggapai tangan Tuhan seh makana dia kuat, tapi dia merasa ndauh kel la terjakaku, Tuhan, mari Tuhan, dekat Kam, Tuhan. Bage me tempa nina Daud enda. Dan yang itulah yang harus kita sadari dalam kehidupan. Ola terjeng kita ngatakenca, "Tuhan gak sayang samaku, Tuhan gak peduli samaku, Tuhan betul-betul membuat aku jatuh, Tuhan mau mempermalukan aku." La bage prinsip kehidupan kalak Kristen. Yang pemazmur katakan, walaupun kita dihantui dengan kuasa dunia, walaupun terkadang kam merasa aku jauh i bas Kam, nakku, tapi kai nina, "Adi la Kam si nampati aku, ise pe labo banci nampati aku," nina Daud. E me, mesra kel ia. Seh kel mesrana, enda seri bagi kalak si ngerondong. Adina mungkin ingetndu ya, aku mbarenda lit ka sitik perbagedina. Adina biasana kalak mengerondong, guapa pe perawana, guapa pe rubatna, tak-takna ujungna, "Udah makan?" Ka nge ujung-ujung ni, permata mis ia cirem-cirem. Ugapa pe perawana, ugapa pe ate, enggo ya. Selesai aja kita. Bage-bage nge bahasa i tempa, tapi ujung-ujungna enggo ka seh berngi, "Udah tidur kam, dekku? Selamat tidur ya." Bage-bage ka nge enda akhirnya. Itulah yang ingin disampaikan Allah kepada kita ketika kita tidak menyadari bahwa sebenarnya Allah itu sangat dekat dengan kita. Kai nina lagu, "Dia hanya sejauh doa." Ndeher kal me. Seh kal ndeherna. La ia ku japa pe. Tapi kenapa kita merasa bagi Daud enda? Ndauh kal, la terjakaku, ola min Kam ndauhsa, Tuhan, bagi nina Daud. Karena apa? Karena sadar atau tidak kita, terkadang dalam permasalahan kita lanai si inget kai pe. Pala kin ertoto, man pe lanai inget. Pala kin ertoto, temanta pe lanai siakap teman. Seperti itulah terkadang kita merasa pergumulan-pergumulan itu terjadi. Tapi Daud ngatakenca, "Ugapa pe beratna kuakap, Tuhan, ugapa pe sulitna kuakap, Bapa, adi la Kam si nampati aku, ise pe la banci nampati aku." Sikataken man temanta, "Adi la Tuhan nampati, ise pe la banci, kam pe lang ningen." Adina la Dibata nampati kita, ise pe la banci nampati kita. Temanta e pe enggo imbang enda siakap. Tuhu ntah lang, erbebe kita sangana, bermasalah kita sangana, penuh kita pergumulan. Temanta ndai ngatakenca, "Ih, ku ja kam e, Nak?" nina, cirem nge ia. Siakap nge enda tehna permasalahenta, siakap nge enda tehna uga pergumulenta, siakap nge enda isalingna kita, padahal lo diatena pe. Seperti itu kita kalau dalam pergumulan. E makana dikune kita bergumul, dikune banyak masalah kita, sahabat kita pe terkadang lanai jadi sahabat. Itu yang dikatakan Daud, "Kalau bukan Kam, Tuhan, siapa pun tidak ada lagi yang bisa nampati aku." E makana kekelengen ni Tuhan, I bas bahan khotbahta erpalasken Matius 27 ayat 45 seh ayat 56. Penderitaan luar biasa si nialami Yesus terjadi klimaksna i bas wari Jumat si Mbelin enda. Mulai erpagi-pagi nari ia isaren-saren, mulai erpagi-pagi nari ia iciduri. Mungkin adina kita pernah melihat ras menonton film kerna Via Dolorosa, iciduri, icambuk. Adina sieteh, cambukna ndai seri bagi mata kawil. Lit tubina ujungna. E makana dikune enggo leket ku daging Yesus, tarek. Bagi-bagi me enda cambukna ndai. Seh kenca leket ku dagingna, tarek. Itulah yang dialami Yesus pepagi nari. Seh ngasa kekelengen ni Tuhan. Mulai jam 9 erpagi-pagi isalibken ia. Ngasa jam 12, i je me terkira gelap kerina. Lenggur terjadi, kerina kire-kire rumah pertoton erbeka. E makana jam 3 keraben, i je me Yesus mate. Piga jam nge enda? 6 jam. 6 jam ia ngalaken si bage rupana. Adina i bas ingan pelayanenta sebelumna, makana pernah ilakoken perdalinen salib, seh makana i bas kebaktin Jumat si Mbelin, aktor yang menjadi Yesus mulai dari ibadah sampai dengan amin-amin, labo sampai amin-amin pe, sampai poto-poto. Mulai dari ibadah ibenaken sampai amin dan poto-poto, ia lalap bage. Inganna cinder hanya sebuah papan si ipertedisna hanya siat nahena, duana. E makana igantungken bagenda. Pernah kusungkun, "Uga nge kira-kira penggejapenndu, Dek?" kuningku, sebab ia anak Permata. Sekali, dua kali pernah Mamre. Setiap si menjadi aktor menjadi Tuhan Yesus penungkunenku sada ngenca. "Uga nge penggejapenndu?" ningku, sada ngenca jawabna, "Karena aku jadi aktor Tuhan Yesus, makana kuteh bertobat, Pandita," nina. Yesus ia tanna kawes ras kemuhen enda idemi itusuk paku. "Aku inganku hanya itamaken nali kuolahken je," nina, perban itamaken ngenca nali, masukkenna tanganna, dabuhkenna bage saja. Nahena pe duana ipersada ras ipakuken. Aku saja bage kal kuakap, seh kal latihna kuakap. Tambah ka harus aku bersandiwara gelahna bage takalku. Terkadang harus ka kupindahken ku je takalku. E makana tanku si dua ndai pe, tunduh pe kita dikune bage lalap tanta banci penggingen. E makana mulai bage, Pandita, i je me kugejapken luar biasa kal Yesus enda nandangi kita. E makana pagi pegancih kita kerina perpulungen gelahna enggo teh guana namna, nina. Sungkun ka pagi nggit kam, lang, nina ka Mamre ndai, ise pe la pang. Kekelengen ni Tuhan. Seperti itulah penderitaan-penderitaan yang dialami Yesus. Penderitaan jasmani ia aloken, penderitaan hati ialokenna, seh makana kai ndai. I bas Matius 27, ayat 46, mari lebe sinen kerina. I bas ayat 46, i bas jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang, kai nina? "Eli," kai ertina? "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Perasaan hati kemanusiaan yang luar biasa terjadi dalam Yesus. Karena apa? Orang yang tidak berdosa diperhadapkan dengan dua orang yang berdosa kanan kiri. Luar biasana, si sembelah lit ka nge enda ngatakenca, "Adi memang kam banci selamat ya, pelepas min bandu. Adi enggo lepas kam kari, lepasken aku ya," nina ka. Naling-naling ka ia, enggo ka pe seh paksana ia ihukum mati. Sempat denga ia naling-naling Yesus i bas paksa si e. Terkadang kekelengen ni Tuhan, hidup kita sadar atau tidak kita bage-bage nge enda. Dalam penderitaan orang lain, terkadang kita menambah penderitaan lagi. Di dalam perbeben kalak si deban, terkadang kita menambah perbeben si deban. Tapi yang ingin Tuhan katakan, i bas Jumat si badia, Jumat si mbelin enda, ngatakenca makana, "Serkokenlah nandangi Aku. Endeskenlah nandangi Aku." Sebab i bas kematen Yesus me kire-kire rumah pertoton enggo erbelah. Kai ertina? Adi mbarenda, i bas padan si ndekah, kalak si banci nehken persembahen hanya nabi-nabi, hanya imam-imam. Ise pe la banci menghadap Allah. Adi ateta ngerana ku Dibata, kataken man nabi, kataken man imam. Ia me si ertoto man Dibata. Bagi kita, ise pe la banci. Karena apa? Allah itu sangat luar biasa. Allah e seh kal mbisana, kita manusia perdosa, sangat jauh jarak kita dengan Allah yang sangat luar biasa. Tapi ketika Yesus mate, ketika Yesus isalibken mate, kai si terjadi? Kire-kire rumah pertoton merigat, erbelah. Artinya apa? Tidak ada lagi perbedaan antara jemaat ras imam. Tidak ada lagi perbedaan antara jemaat ras Dibata. Adi ateta reh man Dibata, silahkan. Adi ateta ngendesken man Dibata, silahkan. Tidak ada lagi ngatakenca, "Adina memang atendu ertoto, pandita saja lebuh. Adina atendu ertoto, enda saja lebuh." Kita punya hak guna banci ngendesken diri man Tuhan. Serkoken nina. Endesken diri man Dibata. E makana kekelengen ni Tuhan, si jadi kunci man banta, makana i bas kita GBKP, kita lit empat kali lakon persadan si badia. Telu kali i ja nutup pekan-pekan. E makana sekali i bas Jumat si Mbelin. Memang enda jadi sada pergumulen kita. Tampuk kita e pergumulenna. Sebab tampuk kita la tehna Jumat si Mbelin harus lakon persadan si badia. Janah enda me pergumulen vikarista i bas sada minggu enda guna ngatakenca Jumat harus kita LPS. Lo lit LPS e nina anak tampuk kita. Kami gedang-gedang geluh kami tampuk kita enda Jumat si Mbelin la pernah LPS nina. Tapi kekelengen ni Tuhan, apa arti lakon persadan si badia si tuhuna? Bukan penghapusan dosa, mengingat. Nginget Yesus enggo mate. IberekenNa me darehNa, iberekenNa me dagingNa, enda me jadi sada kula ka ngulihi man kita. Ingat kembali. Dagingku kubereken man bandu. Si tare kawil ndai, si tercabik ndai, si merigat ndai, enda me kembali dipersatukan. Ingat, di dalam dirita, daging si tercabik ndai bersatu. Di dalam darehta, dareh si mambur naktaken i bas takal Yesus ndai pe bersatu. Itu yang harus kita ingat. E makana kekelengen ni Tuhan, peristiwa Jumat si Mbelin enda mereken sada penekanen man banta. Adi memang sedak siakap uga pengelako si ilakoken jelma si nterem nandangi Yesus, Jangan biarkan Yesus tersalib dua kali. Itu yang harus kita pakaikan. Kalau memang kita merasakan, ande Tuhan kai makana luar biasa kal Kam, seh kal suina iakapndu ninta, jangan biarkan Yesus tercabik dua kali karena kita. E makana harus sipala-palai, siupayaken, manjar-anjar kita memberikan diri kita, seh makana penyalipan Yesus, penebusen si ilakoken Dibata nandangi kita, tersehi alu luar biasa. Kataken lebe man temanta, "Kam enggo menang, teman," ningen. Tandana kita enggo menang harus penuh dengan sukacita. Adi biasana si pelari-pelari dikune ibereken medali, uga banna, angkatna medalina, "Aku menang," nina. Kita pe bage ka. Yesus enggo mate gunanta i bas paksa enda. Berarti kita kerina enggo menang i bas Tuhan. Sikataken bujur man Dibata, sialoken berkat luar biasa i bas Tuhan, janah imanilah kematen Yesus mereken kemenangan yang luar biasa nandangi kita. Ertoto kita. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, i bas keleng ate si iberekenNdu nandangi kami. Kam enggo mate guna kami. Seh makana kerina kai si enggo isak